te nojptesel, te p'ijubtesel awu'un, te ya awa'bonkotik ja' sakube k'inal ini. Ja' me jk'optik ta atojol jich, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Ya xju' ya ta alugarik, amados hermanos, ya me jnoptik ba jiche te sk'op te Diose. Ja' nax tal ta ko'tan, la ya'bon ta ko'tan te Kajwaltike y ya jk'asesbeyex. Jun tema la jka'iy te hermano te yak yak'bel ta nojpel, bin bendición ya yich' talel te k'alal ya ka'betik te jun ta slajunebal te Kajwaltike y te k'alal ya ka'betik te smajtan te Dios te ya kaltike. La kich'ojtik bayel nojptesel, amado hermano, ban yakotik ta p'ijubtesel bin ut'il ya o bin ya jtajtik a te k'alal ya kak'tik te jun ta slajunebale. Ya kalbeyex jun teme jich ya xk'ot ta ko'tantike. Jun k'op te ay wan ix bayel ja'bil la yal te jpastortik ta li' ta yolil te pueblo yu'une. La yal ay ba mach'a ya sk'an te jun k'ajk'al yakuk xju' yu'un ya yak' 1500 te ta jun ta slajunebale, xchi. Ma k'ot ta ko'tan te jo'on te k'alal jich la yal te jpastortike. Y bayel buelta la sjojk'ot tal ay ba mach'a ya sk'an ya yak', xchi. Pero te k'alal ay jich ya kich'tik jalbele, ora xtal ta jpensartik. Pero bin ut'il k'an ju'uk ku'un yak'el jich yipal te jun ta slajunebal te mayuk ku'une, ay xchihotik. Pero patil la yalbe sk'oblal, ja' la jun acto profético ta jalel te xchie. Te k'alal jich la yale, te lajuk kaltik te jo'on ya jk'an ya kak' te xchihukotike, seguro te Kajwaltike, amado hermano, ya sjambotik jun muk'ul puerta o jun muk'ul bendición para que yu'un jun k'ajk'al ya xju' awu'un yak'el te bin a te la yich' jalele. Pero bayel buelta, amado hermano, ora ya xbajt te jch'in pensartik, pero ban k'an jta te jich yipal te wa'iy ta ak'ele, xchihotik, amado hermano. Pero te Diose spisil ya xju' yu'un. Y ta yan buelta la yal xcha'jol te pastore, pero como la jka'iyix bit'il aya, entonces la jkal ejuk, ya jk'an jo'on ya xju' ku'un ya kak', xchahon. Y entonces, amado hermano, k'ax te tiempoe, y ya xkiltik te bendición yu'un te Dios te ya spas cumplir te bin a te ya yale. Teme yak ach'uun te k'op te ya yich' jalel, amado hermano, te ja' sk'op te Diose, ya sk'ohtes ta pasel stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un k'alal la yal a te jalwanej yu'un Dios, teme ay mach'a ya sk'an ya yak' jich yipal ta smajtan o te jun ta slajunebale, ak'a stoy sk'ab, xchi. Pero xtut k'exel to ya'iyel, la me jtuch te kal ak'abe o la jtoy te jk'abe. Pero hermanos, ya kaltik awa'iyik, te Diose lom lek yo'tan. Te Diose lom lek yo'tan. Y ta banti ya x-a'tejon, amado hermano, ayix ke 25 ix ja'bil te ayon ta a'tel ta banti te tiendae. Mayuk junuk buelta jk'anoj te ya xmoj te kal atojole. Pero te bin a te la ya'bo, bueno, ma ba la ya'bo jpas, sino que la yal te mach'a ya xch'uune, ak'a stuch sk'ab, xchi te jalwanej yu'un te Diose. K'oht ta jtojol, hermano. Y k'axem to jich a te bit'il ya kaltik, como te mach'a ya xju' yu'un ya yak' te jun ta slajunebale, ya sk'an ya yal, ya spas ganar 15,000 te jun quincenae, te jun semanae o te jun uje, te xchi. Pero hermanos, ay yu'un la yal te jpensartik te jo'otik te ch'ich' bak'etotike, wokol ta a'iyel ya'iyel. Bin wan ora ya xba jpas ganar jiche te 15e, ay xchihotik ta ora nax. Ja' directo ya xba jpensartik te abi. Pero te ja'uk ya jch'uuntik teme ja'at awu'une Kajwal ya xju' ya kak'e, ah, qué bendición, hermano. Qué bendición. Entonces la jpas te bi la yich' jalele, la jch'uun sok ko'tan. Y ya kaltik awa'iyik, hermanos, te Diose ya sk'ohtes ta pasel. Ja' yu'un bayel sk'oblal te ya kak'tik jun ta slajunebal, sok sch'uunel ko'tantik ya jpastik. Y Dios me ya ya'botik xan bayel bendición jich te bit'il la jka'iytikixe. Ja' Dios ya yak' bin ora ta stiempoil stukel. Amén. Ja' nax jich como jun p'al k'op o testimonio xkaltik, amado hermano, te bin ya spas te Dios ta jkuxlejaltik teme ya jch'uuntik te sch'ul sk'ope. Pero te sk'op Dios te ya jnoptik bahel ta ora ini, amado hermano, ja' te bit'il te ya yal snopojibal sok stsajtayel te bin lek y te bin ma lekuk, te xchi te tema te la jkak'tik te naxe. Pero ya kiltik bahel bin yu'un te jich ya sk'an te ya jk'ambetik Dios te yakuk sna'botik, yakuk ya'botik snopojibal ku'untik sok yakuk ya'botik xu' jtsajtaybeltik te te bin a te leke y te bin a te ma leke. Porque ya yalbotik ta sjun Dios ta Oseas ta banti capítulo 4 verso 6 te ya yal te sch'ul sk'op te Kajwaltike. Jich ya yal: La yich'ix jinel te pueblo ku'un ta skaj, xchi, te mayuk bin sna'oj, xchi. Te mayuk bin sna'oj. Te bin ut'il la ach'oj bahel te bin ay ta na'el, ya jch'ojat lok'el ta sacerdotehil. Te bin ut'il ch'ay ta awo'tan te lek yu'un te Dios, te bin ut'il ch'ay ta awo'tan te lek yo'tan, perdón, te bin ut'il ch'ay ta awo'tan te lek yu'un te Dios awu'un, ja' nix jichon ya jch'ay ta ko'tan te anich'nabe, xchi. Hermanos, ya yal jin te puebloe ta skaj mayuk, ta skaj te mayuk bin sna'oj, te xchi. Pero te ya xk'axotik ta kaxlan k'ope ya yal: La yich' jinel te pueblo ta skaj, xchi, te mayuk snopojibal yu'un, te ma ba la sna' stsajtayel te tiempo yu'une, te xchi. Como hermanos, teme bin ut'il ya xju' ya jna' jtsajtabeytik te tiempo, teme mayuk la jkich'tik nojptesele, ja' yu'un ya yal: Jk'ambetik Dios te yak ya'botik snopojibal ku'untik. Jk'ambeytik Dios te yak xju' ku'untik stsajtayel, xchi, amado hermano. Te tiempo te kuxulotik ta ora ini, te bit'il te tiempo yakix ta lajel bahel, amado hermano. Bayel vuelta ka'yejtikix ya xtalix Cristo, pero bin ora ya xtal. Pero ayix ta k'ohel ta pasel te bin ta k'ohel ta pasele, ja' nax ya sk'an ya jk'ambetik jiche te Diose, ya ya'botik snopojibal ku'untik, y sok yakuk ya'botik xju' ku'untik stsajtayel jiche te tiempo te bin ut'il ayotike, te xchie. Yu'un me ma ba ya jtajtik jiche te bit'il k'oht ta pasel ta banti jpam lum ta jich tiempo, te bin ut'il jin te puebloe ta skaj te mayuk bin sna'ojik ae. Amén. K'ambeytik Dios: Kajwal, a'bon snopojibal, a'bon ya xju' ku'un stsajtayel te tiempoe, te xchihukotik ta yalbeyele, amado hermano. Porque teme ma'uke, ja' me ya xk'oht ta jtojoltik te ya x'och jwayeltik ya'iyele, como ma ba ya xju' ku'untik, mayuk snopojibal ku'untik, ma ba ya xju' ku'untik stsajtayel te tiempoetike. Pero ya kiltik xan bahel te yan versículo te ya yal te sch'ul sk'op te Dios ta banti sjun Jeremías capítulo 3 verso 15, jich ya yal: Ya ka'beyex jkananetik, te xchie, te lek ko'tan yu'unik, te ya stojobtesex bahel sok sp'ijil yo'tanik, sok ta skuenta bintik ay ta na'el, te xchi. Away, amado hermano, ya ka'beyex, xchi, jkananetik te lek ko'tan yu'unik, xchi, te ya stojobtesex bahel sok sp'ijil yo'tanik, sok ta skuenta bintik ay ta na'el. O ya sk'an ya kich'tik nojptesel, amado hermano, pero mach'a ya yak'botik te nojptesele, ja' te jkananetik o ja' te pastor, te xchi te ta sk'op te Diose. Ya la x-a'bototik pastor, xchi. Te ja' ya snojptesotik, te ja' ya sp'ijubtesotik, te ja' ya yak'botik jnoptik, yu'un jich ya xp'ijubotik a, kermanotak. Entonces ya jpas aprovechar te tiempo, amado hermano. Te wohche ay nok'o yalbel te ya yal te sk'op Dios te jkanan, te xchie, ja' te jpastortike. Jajchix ta ak'el nojptesel, ayix nojptesel te ta lunese, ayix sk'op Dios ta martes, ayix nojptesel ta miércoles, ayix sk'op Dios ta jueves, ayix p'ijubtesel o nojptesel te ta viernese, ayix nojptesel te ta sábadoe. Pero bistuk te jich yak ta pasele, amado hermano, como te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. Yu'un ma ba ya xk'oht ta jkuentatik a te bit'il la jkiltik ta banti sjun Oseas te ya yal te pueblo laj ta jinel por falta de conocimiento, te xchi. Como teme ay ya kich'tik te nojptesele, amado hermano, ma ba orauk ya jpastik o ya xyajlotik o ya jch'uhuntik te bin a te ma lekuk ta pasele, kermanotak, como ay kich'otikix te nojptesele. Pero teme ya ba te ora ini ya ba te pregunta ya ka'be jbatik, ya ba jk'antik jiche te nojptesele. Ya ba jk'antik jiche te p'ijubtesele, amado hermano. Ya ba jk'antik jiche te ya kich'tik jujkanel, ya kich'tik nojptesele, kermanotak. Te bak'ete ma sk'an, ya stoy sba. Ma xu' ku'un, xchi ta ora te bak'ete, lujbenonix ta a'tel, xchi te bak'ete, amado hermano. Pero kutsil jlekiltik ta banti jun pueblo k'oht wokol, xchi te sk'op te Diose. Lajik ta wokol, lajik ta uts'inel, lajik ta jinel, ta skaj te may mach'a nojptesot yu'une, xchi. Pero te jo'otike, amado hermano, te Diose yak me yak'bel te nojptesel te jtojoltike. ¿Bi yu'un te ya kich'tik nojptesele? Yu'un me jich ya jna'tikix, amado hermano, stsajtayel te tiempoetike. Ya kiltik xan te yan versículo jich ya yal: Ja' ya jk'oponbeyex Dios yu'un te bejbejuk yak ta p'ojlel te sk'uxul awo'tanik yu'un te bintik ay ta na'el, te xchie. Sok sna'beyel skuentahil, xchi. Sna'beyel skuentahil, xchi. Te j-a'bat yu'un Dios yak yalbel te pueblo yu'un te Diose: Ya jk'oponbeyex Dios, xchi, yu'un bejbejuk, bejbejuk yak ta p'ojlel te sk'uxul awo'tanik, yak xmuk'ub ta skuenta k'uxul awo'tanil. Pero también yu'un te bintik ay ta na'ele, xchi awa'iy a. Sok sna'beyel skuentahil, te xchi. Ya sk'an, amado hermano, jk'anbetik Dios: Kajwal, ak'bon snopojibal, ak'bon yakuk xu' ku'un sna'el stsajtayel, xchi. Xchiukotik ta stojol te Diose. Como te j-a'bat yu'un Dios yak yalbe ta Filipenses ya yal: Ja' ka'tel, xchi, ya jk'oponbeyex te Diose yu'un ko'tanuk yakuk xp'ojlex te sk'uxul o'tanil yu'un te bintik ay ta na'el sok te sna'beyel skuentahil sok te yakuk xu' awu'unik sna'beyel skuentahil, xchi. Entonces, kermanotak, pero bin a te ya sk'an ya jna'beytik skuentahile? Ya x-ochotik bayel ta kaj akaj, amado hermano. Pero te bin teme ma ba ya xk'ot ta ko'tantik spisil te bin o jk'asbele, ja' nax jk'anbetik, kermanotak: Kajwal, ak'bon snopojibal ku'un, ak'bon yakuk xu' ku'un stsajtayel te tiempojetike, xchiukotik, kermanotak. Yu'un manchuk wayalukotik a te k'alal ya sta yorail ya xtal te Cristoe, kermanotak. Porque bayel ta chajp te bin a te ya sk'an te ya jtsajtaytike. Orita ya kiltik bayel, amado hermano. Ay jun lista te bin a te ya sk'an te ya jtsajtaytike. Porque teme ma ba ya jna'tik stsajtayele, hermanos, ja' me ya xk'ot ta jtojoltik, ya xlajotik o ya kich'tik jinel, ya xjinototik como persona o ta jtukeltik, ya xjinotat ta yutil te anaje, ya xjinotat ta yutil sok te awal anich'nabe, como ma ba la ana' stsajtayel te bin yak ta talel ta atojol o ta stojol te yutil te anaje o ta stojol te awal anich'nabe. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, pero ya kiltik jich ya yal. Ya sk'an, xchi, ya jk'anbetik Dios, amado hermano. Te ya jk'anbetik Dios te ya ya'botik snopojibal yu'un yakuk xu' ku'untik stsajtayel te bin yak ta k'oel ta pasel ta jkuxlejaltik primero, ta skuxlejal te kijnamtike o te amamalalike, y ta yutil te jnajtik te bin yak ta k'oel ta pasele, amado hermano. Porque como teme ma ba ya jna'tik, te ma ba ay snopojibal ku'untik o sok te ma ba ya jna'tik stsajtayel, hermanos, el ta normal yilel te bin yakix ta k'oel ta pasel ta kuxlejal sok te ta apareja teme jich ya xk'opojexe o ta stojol te kal nich'nabtike. Pero repente ay bin yich'oj talel tey, amado hermano. Pero teme ya jk'anbetik Dios, a'bon snopojibal te xchijotike, te ya me xu' ku'untik stsajtayel jiche bin a te yak ta k'oel ta pasele. Ya kiltik xan bin a te ya sk'an ya yich' tsajtayele, amado hermano. Tsajtayel te bin ma ju'em ta pasel, te xchi. Ay wan bin ya yal te jpensartike, ya ja'bil ini ya jk'an ya jpas jich abi, xchijotik. Ya jpastik te ta xk'alal ya x-ochotik ta sjajchibal te ja'bile, ya kaltik ja' ja'bil ini ko'tanuk jich ya jpas abi. Pero ay ma ba ya xu' ta pasel, amado hermano. Pero bi yu'un te ma ba ya xu' ta pasele, ya sk'an jiche, ya sk'an, hermanos, te ya jna'betik bistuke, bin swentahile. Che vuelta la yich' pasel te yu'un mero xk'ot ta ko'tantik tsajtayel te bin ma ju'em ta pasel, te xchie. Pero te yan bin a te ya sk'an te ya sk'an tsajtayele, amado hermano, ja' te ya yal te sjun Diose, ya la sk'an ya jk'anbetik Dios ya xu' ku'untik stsajtayel te ants winike. Ma yu'un ja'uk, amado hermano, ya jpastik juzgar ta kaxlan k'op o te yak awilbel bin yilel skuxlejal te yane, sino que ja' te ya yal te sk'op te Diose, ya xu' ku'untik stsajtayel te ants winike. Pero la kon ta slejel ta jun versículo te naxi, amado hermano, la yik'on bahel ta banti primero yu'un Corintios, ya jlejtik ta jbibliatik teme awich'ojike o te ma'uke. Ya kil bahel ta primero yu'un Corintios capítulo 5, te verso 11 yu'une. Ya sk'an, amado hermano, te ya xu' ku'untik stsajtayele, pero ma ba ya xu' ku'untik teme ma ba ya jk'anbetik sp'ijil ko'tantik o nojptesel yu'un te Kajwaltike, jich ya yal. Pero ya jts'ijbabeyex te ma me xajokinik te mach'a ya skuy sba ta hermano, te ma ja' j-antsiwej, teme ja' j-antsiwej, xchi. O te ay hermano, o teme ay st'ut'il, xchi. Sch'uhunel lotil diosetik, ix ta k'op, yakubel o j-elek'. Ma me xajokin abahik ta we'el sok, xchi te sk'op te Diose. Pero la jkich'tikix nojptesel wojchajetale yu'un a me p'al k'op ini, hermanos. Ya la sk'an ya jk'anbetik Dios, ya xu' ku'untik stsajtayel te kermano jbahtike. ¿Bi yu'un? Porque bayel sk'oblal, amado hermano, te yak yalbe te sk'op Dios ta banti primero yu'un Corintio ya yal: ay la j-hermanojetik, xchi. Te ya skuy sbaik ta hermano jich ya yal. Pero ya yal te sk'op te Diose. Pero ya ya'iyik antsiwej. O teme ma'uke ay la st'ut'il, o sbi'tal o'tan, st'ut'il o'tan, o sch'uhunej la lotil Dios, xchi. O ya la yalik ix ta k'op. O teme ma'uke ay la j-hermanojetik, xchi, porque ma ja'uk yak yalbe sk'oblal ma me xajokinik te mach'a ma sch'uhunej Diose, ma ba xchi, kermanotak, teme ay atajik ta ilel, pero ma ba och talel ta banti te ya xk'ax ta pantalla, kermanotak, pues jich ya yal, ay st'ut'ilik, sch'uhunejik lotil diosetik, ix ta k'op, xchi. Yakubel o j-elek'. Ma me xajokin abahik ta we'el sok, te xchi. Pero hermanos, ¿bin yu'un te jich ya yal te sk'op te Diose? Pero ya xtal ta templo. Pero ya yal teme jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, yu'unix ay to jich ya jpastik a te jo'otik te ya xtalotikix ta ya'iyel te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya sk'an ya jk'anbetik jiche te Diose. A'bon snopojibal ku'un Kajwal. Te yakuk xu' ku'un stajel ta ilel te mach'a a te jokineje. Teme ma ba ja'uk jokinej te mach'a a te ya ya'iy antsiweje. Ma ba ja'uk jokinej te mach'a ay st'ut'il yo'tane. Ma ba ja'uk ya jokin ta we'el uch'el te mach'a sch'uhunej lotil diosetike. O te mach'a ya ya'iy ix ta k'ope. O te mach'a ya ya'iy te yakubele o te j-elek'e. Ma ba ja'uk jokinejtik, amado hermano. Tulan ja' jp'al k'op ini k'alal la yak' ta nopel te jpastortike o te jkanan ku'untike, kermanotak. Tulan k'ot ta ko'tan ya'iyel laj, pero ma ja'uk la jkil ta ora mach'a te ya jokin jba soke, sino que jo'on la jkil jba primero. Ay la yak'bon te Kajwaltik te k'axix chi' 3 domingo la yal. Teme yak ak'an te yak ataj te jun awermano te mero lek yo'tane, ja'at primero xawil aba bin wan yilel awo'tan te ja'ate. Porque ya jk'antik abajeltik, amado hermano, te yakuk jtajtik te mejor amigoe, pero a te ja'ate lekil amigoat bal ejuk, te xchi ta nojptesel ta jich tiempoe. Pero ta ora ini ya ya'botik jnoptik mach'a a te yak ajokine, ya ba xu', ya ba la atajix ta ilel bin wan yilel skuxlejal, ma me yu'unuk yak ajujtsan aba de una vez ta yilel bin yilel te stut talele, sino que ja'uk ya ya'botik te Kajwaltik snopojibal ku'untik, yu'un ya xu' ku'untik stsajtayel a jiche mach'a a te yak ajokine. Pero ya kal xan jun vuelta, ma me ja'uk nok'o yalbel sk'oblal te mach'a ma to ba ay ta stojol te Diose, teme ay yak ajokin ta aba ta bejel soke, teme ay ya x-a'tejat soke, o teme ay, hermano, ma ja'uk. Porque ja' jna'ojix, jna'ojtikix te ma spasix ya xbajat ta we'el ta uch'el ta banti snajul te uch'bajele, te yakubele. Como teme bate, pues yu'unix yak ak'an ek a. Pero ja' yal te sk'op te Diose, ay xchi. Ya kil xan jun vuelta. Ya jts'ijbabeyex teme ma me xajokinik te mach'a ya skuy sba ta hermano, xchi. Ja' tulan la jka'y abi, amado hermano. Ya la skuy sba ta hermano, xchi. Ay hermano, k'alal la jka'ye, la jkil jba ta ora te jo'one. Porque ya jka'y jba te jo'one, hermano jo'on laj. Pero k'alal la jajch yil koel te bin a te lista yu'un bin ut'il skuxlejal te mach'a ya skuy sba ta hermanoe. Hermano, bueno, kalbe te jalwanej yu'un Dios, la jts'ijbubey ta ch'in ch'ajan tak'in. Li' ayoni ta skuenta kak'tel la jkut. Pero ay bi k'ot ta jkuenta la jkalbe. Como la jkich'tikune ba yu'un ta skuenta a'tel, pero ya awilik te skuxlejal te mach'a ja' sch'uhunejik te ta yan ana'ox mach'a te akalbele. La la yich' ch'ultesel te jun yach'il carro te la smanike. K'ot te jalwanej yu'unike. Pero yan bit'il ya spasik a stukel te ya yich' ch'ultesel te binti ya stajik ta lejele, ya stsijtzinik ta ja', ja' te ch'ul ja' wan bit'il ta jalel ta tseltal k'op. Pero la yak' te nojptesel primero te ayon a como tikunbilon che. Ochik ta nojptesel, ta p'ijubtesel. Patil och tzijtzin te ja'e, pero te' tek'elon a. Ja'ex yak awich'ik primero te tzijtzinel ta ja'e, xchi, como ja'ex te jmulawilexe, xchi jk'olalkotik. Ujule, xchon. Y ya na'ik bin la yal, hermanos. Yakon ta k'op sok te hermanoetik ajk'obey, porque la jtut tsob jbajkotik. La yal: Ah, pero tut jun taza la yich'ik tal te ja', jich tut muk'ul tal a taza. Ah, ja' ini ma xlok'otik a, ich'ek tal más uts te ja'e, xchi. Porque te bin la yich'ix manele, ja' nax ya jk'opontik Dios yu'un, kalbetik wokol Dios yu'un, xchi. Pero ja' xan te ja'exe, bin wan yilel awa'telik, akuxlejalik, xchi jajchel te tzitzel, hermanos. Y ja' yu'un repente ay mach'a más uts ya sk'an te ja'e, porque ma jna'tik bin yilel skuxlejal, xchi. Eso, hermano. Tal te ja'e la jkich' tzijtzinelik abi, la jkalbe te jalwanej: Ya me ak'oponbon Kajwaltik, la jkut. Como la me kich' tzijtzinel ta ch'ul ja', la jkut. Pero ta tse'ej k'op la jkut, mero stsok'et te ja'e, porque pues ay te mulile, xchon ta. Bueno, ma xk'axat a. Pero ja' xan te t'ut'il o'tanel, hermano. Ja' xan te t'ut'il o'tanel, bin wan ut'il ayotik tey abi, kermanotak. Porque nada más awa'iy bin la yal te sjajchibale. Ma wan ayikix mach'a te ma wan ayotikix te ya jch'uuntik te lotil diosetike. Pero bin ut'il ayotik wan a te ta jk'optike. Te ya yal te ixta k'op te xchi. Bin wan ya bal ya xu' awu'un yak apas examinar ta ora nax te ta aweje. Bin wan ya xlok'at te ta aweje. Puro sk'ayojtayel bal yutsilal Kajwaltik. Yich'el bal ta muk' Kajwaltik ya xlok'at te ta aweje. O ya to ba xlok' te ixta k'op ta kejtike, kermanotak. Pregunta. Ma wan ayikix ya jtsaktik te kal atsujtik yu'un te uch'bajele. Pero te jk'optike, amado hermano, por lo menos ta cheb, creo que te ayotik a, kermanotak. Ay to ya xtal st'ut'il ko'tantik. Pe bistuk a me hermano ine, tsi, ya xjajch bi'ta o'tanil, t'ut'il o'tanil, bit'il ta jalel. Y ay ya xlok' ixta k'op ta kejtik. Ya to sna' te jbak'etaltik te bin a te la skuxlejal te wojchaje antes que ya xtalotik ta stojol te Diose. Ay to ya xlok' ta kejtik. Ay to ya xtal ta jpensartik o ya xtal te bi'tal o'tanil o te t'ut' o'tanil, te envidia te xchije. Entonces, kermanotak, k'ambetik Dios jiche te yak ya'botik snopojibal ku'untik, yu'un yakuk xu' ku'untik stsajtayel primero te jo'otike bin kileltik, para que yu'un ya jtajtik ta ilel ejuk te yane, teme ma lek te yala kuxlejale, na'a bin yak apas, porque yak yalbel te sk'op te Diose. Pero bueno, ch'ayonix li'. Ya jts'ijbabeyex te ma me xajokinik, xchi. Ma me xajokinik, xchi te sk'op te Dios. Nok'o yak'bel ta jun advertencia xkaltik, jun nojptesel, jun p'ijubtesel yak ta ak'el. Ma me xajokin, xchi. Pero bayel vuelta, a pe te jo'one mero ay sch'uunel ko'tan, mayuk bin ay a teme ya jokin te mach'a ya xyakube, mayuk bin ay a te ya jokin te mach'a ya ya'iy antsiweje, mayuk bin ay a te ya jokin te mach'a ya xyakube o te ya ay st'ut'il yo'tane, hermanos, jalbil ta k'op. Teme yak ajokin te mach'a ya xyakube, ya xyajlat ejuk, hermanos. Teme yak ajokin te mach'a ya yal ixta k'opel yak awa'iy, lok'ix ta awej euk como ja' ajokinej. Ya k'alal, hermanos, k'alal spisil te binti ya spas te yane. Teme ja' spisil ora ya jokintike, jun k'ajk'al ya xk'ot ta jpasel ta jkuxlejaltik yu'un ejuk. Ja' yu'un jich, kermanotak, k'ambeytik Dios ya kich'tik a'bototik snopojibal sok yakuk xu' ku'untik stsajtayel te ants winike, kermanotak. Ya la sk'an ya xu' jtsajtaybeltik te wayich te xchije. Pero bin ut'il ya xu' jtsajtaybeltik teme ja' teme ay snopojibal ku'untike. Sok ya la sk'an ya xu' ya la jtsajtaytik bistuk te ayon ta chamele. Ay wan chamel ya xtal ta jbak'etaltik te ma ba ya xlekub te ta poxe, kermanotak. Joyp'ijatix ta slejel te poxel, alajinix bayel te atak'ine. K'axatix ta spisil a te jnajul poxeletike y ma xlekubat. Pero jk'ambetik Dios, kermanotak, te yak ya'botik snopojibal yu'un jichuk ya xu' jtsajtaybeltik bin skuentajil te ayotik a te ta chamele o te yak xu' ku'untik yal: Kajwal, ana'oj atukel bistuk te k'ux oboj jbae. Te ya xlekubon y ya xcha'tal yan chamel, ya xlekubon y ya xtal yan chamel. K'aboj jna' bi swentajil te xchijukotike. Pero bin ut'il ya xju' ku'untik spasel, ja' teme ay snopojibal ku'untike, kermanotak. Ya xk'axon ta ora nax ta yan jich ya yal: Stsajtayel te snopojibal, te xchi. Stsajtayel te pensare. ¿Yu'un bal Dios te bin a te ya xtal ta jpensare, o ja' bal yu'un te balumilale? ¿Yu'un bal Dios te bin a te ya sk'an ya jpase, o ja' bal yu'un te balumilale? Pero bin ut'il ya xju' ku'untik teme ja' teme ay snopojibal ku'untike, kermanotak. Sok ya la sk'an ya yich' stsajtayel te awokole. Waye yak yalbel kaltik te ch'in, mach'a ay ta tuhunel yu'unik jich ya xk'opojik. Te ta comunidad jich ya yalik, te comunidad, xchi. Te ay cheb nax te bin a te ya xlok' ta jalele, xchi. Porque la yal, teme ay bin ya xju' yak ak'anik, mayuk xboon a primera vuelta, hermanos, te ya jta ta ilel, ay nix la spasikix ta banti Oxchuk. Pero ma ba jich la yak' te nojptesel te, bueno, cada quien bit'il ay xnojpteswanik. Pero te wojel la yal: Ay ba bi yak axu' yak ak'anik, ya jk'ambetik Dios, xchi. Ay wan chamel y sok ay wan wokol, xchi. Pero siempre ay chamel o wokol. Y entonces ya xtal li' ta banti ya la sk'an ya jtsajtatik bistuk te awokole, hermanos. Porque jun me te chamele y yan me ja' te awokole. Pero teme ay awokole, bistuk, xchi. Pero ya sk'an ya jtsajtaytik, xchi. Sok ya la sk'an ya yich' tsajtayel te tiempo, xchi. Bin ut'il ya jtsajtaytik te tiempo, ja' te bin tiempo ayotikixe, amado hermano. Te bin ut'il ja' stiempoil te nopoxtalix te Kajwaltike. Ayal scha'jol, ya la sk'an ya yich' tsajtayel bistuk teme ay ehchen ta jbak'etaltike. Bin skuentahil. Yu'un k'alal ya xtal te jujuchajp te bin ya xtal ta jtojoltik, ya xu' ku'untik stsajtayel. Jich me ma ba ya xwokolijotik bayel a, kermanotak. Jich me ma ba ya xlaj sch'uhunel ko'tantik a, kermanotak. Porque xana'ik te ta banti la jkiltik ta primer versículo yu'un te Oseas ta banti 4:6 la yal: Te pueblo ku'une laj ta jinel ta skaj te mayuk snopojibal yu'une, te xchie. Te ja'at, te jo'on te yakotikix kich'betik nojptesel, o te ora ini ya kich'tik jalbeyel te jk'ambetik Dios te yak ya'botik snopojibal ku'untike. Ja' yu'un k'alal bin ya xtal ta atojol, teme tal chamel, tal problema, tal binti tal ta apensar, ya xu' ku'untik stsajtayel, bueno, yu'un bal Dios o ma yu'unuk Dios. Teme ayon ta wokole, bin wan a sk'an yak yalbe, ya yalbon te Kajwaltike, amado hermano. Porque bayel vuelta ya xtal te chamel yu'un ay bin ya sk'an ya yalbotik te Dios te yae. Pero teme ma ba ya snopojibal ku'untike, yan ba ya xbajt a te jpensartike, kermanotak. Ayal scha'jol, ya la sk'an tsajtayel teme ay mach'a way sbak'etal, te xchie. Ta jun vuelta ay jmol ta a'tel cham bael ta ach'ix to, hermano. Ta najilal ya la spasbey ya'tel a te Diose. Jun k'ajk'al te ay ta tulan chamel a, tal ta jna. Y como te najil ay a te pastortike, te nop ay a, la jkalbey. Bueno, tey k'ot a te pastortik ta jna, como nop nax ay, la jkalbey a hermana ini, jich ay swokol abi, la jkut. La yich' k'oponbeyel Dios y ma ba jal tiempo, ja' te k'alal tal te tulan ojbale, way bael sbak'etal. Pero te ach'ixe la spasbey ya'tel Dios te k'alal ach'ix to ae. Pero ta último tiempo yu'un la spit lok'esbaj ta stojol te Diose. Te k'alal way bael sbak'etale, mayuk ta spasbeyelix ya'tel Dios a. Pero la to yich' jalbiyel, sujtan talel ta stojol te Diose. Pero ya yalbotik te bin a te ya kilbeltik ta ora ini, ya la sk'an ya xu' jtsajtaybeltik teme ay mach'a way sbak'etale, bistuk te way baele. Yu'un ba k'ojtix yorajil yu'un te Diose, o yu'un ba ja' k'ojt ta skuenta te bit'il bay ka'yejtikix ta sk'op Dios, te ya kich'tik xo'tel o te kombeel te jkuxlejaltik, como yu'un ya sna' te Dios te pajel cha'beje más ya xjijnotik baele. Porque ach'ix kerem ay ya xchamik bael, ay mayuk xchamelik a, de repente nax ya xtal bin ya xtal y ya xway ba sbak'etalik. Ay yu'un ya yich' k'ejel yu'un ma ba ya xk'ojtix a te ta stojol te binti mero tulan te ta talel ta stojole, kermanotak. Pero ya sk'an ya jna'betik stsajtayel. Ya sk'an ya xk'ojt ta ko'tantik, amado hermano. Como teme ma'uke, teme ay ba way sbak'etal te atat, te amama', te awix, awijts'in, awal anich'nab, amado hermano, teme ma ba ya jna'betik stsajtayel bin swentahile, ya yuts'inotik, kermanotak. Mani wa ayuk jiche te Diose, ilawil la spojbonix bal te kach'ixe, te jkereme, te jmamalale, te kihname, te jmejtate. Ya xjajch jkontraintik te Diose, kermanotak. Komo ma jna'tik stsajtayel te tiempoe, kermanotak. Ja' yu'un ya yal: K'ambeya me jiche snopojibal yu'un te Diose, yu'un me ya xju' awu'un stsajtayel teme ay mach'a way sbak'etal, xchi. Tsajtayel teme ja' yu'un Dios te bin laj ataje, laj kich'tik nojptesel. Teme ay la mach'a ya xtal ya sk'an ya sk'ebenbat junuk abejib, te ay chaneb ya la yantaje. Pero teme mayuk te awa'tele, bin ut'il ya xju' awu'un ya'beyel te stut ya'lel yu'un ya xbejenat te akarro teme mayuk awa'tele? Tey ya sk'an yak ajujtsan aba a, yak atsajtay teme ja' yu'un Dios o teme ma ja'uk yu'un te Diose. Pero bin ut'il ora ya xju' awu'un stsajtayel teme mayuk snopojibal awu'une? Ora ya jch'ik-och jbajtik a, ya ka'iytik ayotikix ta wokol. Ja' yu'un bayel sk'oblal, kermanotak. K'ambetik jiche te snopojibal yu'un te Diose, yu'un yakuk xju' ku'untik stsajtayel biluk ya xtal ta jbak'etaltik, biluk ya xtal ta jkuxlejaltik. Te mach'a ya xnojpij tal ta atojole, bin wan sintención o bin a te ya sk'an ya spas ta atojol. Teme de repente nax ay mach'a ya xnojpij talel ta atojole, amado hermano. Ja' ba yu'un Dios te ya xnojpij talel te awermanoje o te awermanaje, o yu'un ba ay nax bin ya xtal sk'an ya spasbat jilel. Pero ma ba ya xju' ku'untik stsajtayel teme ma ja'uk primero la jk'ambetik Dios te ya ya'botik snopojibal ku'untike, kermanotak. Porque jich k'ot ta skuenta te puebloe. Laj ta jinel ta skaj te mayuk snopojibal yu'un, xchi. Entonces, kermanotak, k'ambetik me jiche te Diose, ya xbeenon bal ta ora bajt te jtiempotike, wokolyal Dios. Ta sjun Romanos capítulo 8, ta verso 28, jich ya yal: Sok jna'ojtik te lek ya xk'ot ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'atik k'ux ta yo'tan Dios. Ja' te mach'atik ich'bilik yu'un Dios, jich te bin ut'il chapal yu'une, te xchie. Hermanos, te mach'a a te k'oemix ta yo'tan o la sna'ix stsajtayel te tiempoe, ma ba tanto ya xpich'otix o ya smelix yo'tan yu'un teme ay bintik tal ta stojole. Porque ya spas entender rápidamente, amado hermano, te k'alal ay bintik tal ta stojole, ay bintik ya xtal t'ujbil bendición ta jtojol. Ay jtul hermano ya kal pas como testimonio. La snop ta yo'tan ya yalbe wokol Dios yu'un ya xlok' ya'bil. Chapalix a te splane. Pero ay nax bi tal y jin te splane. La yok'etay sba. Ma ba ya jpasix, xchi. Como ya jna'bekotik sba y la yal te hermana yu'une, te yijname, la yal: Ma bi sk'anix te jmolole, xchi. La jkalbeyix ya kik'otik bahel ta paxal ta yan lugar, pero ma sk'anix, yak ta ok'el, xchi. Pich'ot, hermanos. Pero k'alal bin ora k'ot te mero sk'ajk'alel te ya xju' lok' ya'bile, t'ujbil bin k'ot ta skuenta. Pero te k'alal yak ta k'alal jin te bintik chapal yu'un te ya sk'an spas ae, ma ba la sna'be skuentail. Y bayel buelta jichotik jich ya ka'iy jba ejuk, amado hermano. Te k'alal bin ya xtal ta jtojoltike ay ma ba ya jna'betik skuentail bi yu'un, como mayuk snopojibal ku'untik, kermanotak. Te yu'unuk ayuk snopojibale, jpisiltik wan ya xtal ta ko'tantik. Ja' jun jp'al sk'op Dios te bin ya yal: Sok jna'ojtik te lek ya xk'ot ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'atik k'ux ta yo'tan Dios, te xchie. Te ayuk snopojibal ku'untike. Ayon ta chamel, teme jich ya sk'an yo'tan Dios ya xchamon bajle, ja' sna'oj bi yu'un teme ya yik'onix bale, xchihotik te jichuke. Pero bayel buelta ya x-ochotik ta pensar. Teme ay bintik tal ta yutil te jnajtike, te ayuk snopojibal ku'untike, ora ya kaltik k'alal ya xk'axix ja' bintik talix ini, ya jna' te t'ujbil bendición ya yich'bon talel te Kajwale, xchihotik ta ora nax. Y jich me ma ba ya xwokolijotik bayel a, kermanotak, te jichuke. Ay yu'un, amado hermano, ta ora ini ya jpastat ta invitar. Jtek'an jbajtik y jk'ambetik te Diose: A'bon snopojibal ku'un, Kajwal. Koltayawon, Kajwal, te ayuk snopojibal ku'une. Yakuk xju' ku'un stsajtayel te tiempoetike. Yakuk xju' ku'un stsajtayel te bintik ya xtal ta jtojole. Yakuk xju' ku'un stsajtayel spisil te bintik ya kil li' ta sba ja' balumilal ini, xchihukotik, kermanotak. Yu'un me jich ma ba ya jtajtik a te jinele, amado hermano. Tejk'an jbajtik y jk'opontik jiche te Diose. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojon ta atojol ta ora ini. Yakon ta sk'anel ta atojol ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Te pajaluk ya jtajkotik te nojptesel, te p'ijubtesel awu'une, kuxul Dios. Te yakuk xju' awu'un yak apasbotik a te ya sjam te jpensarkotike, te ko'tankotike, te jchikinkotike. Yu'un yakuk xk'ot ta ko'tankotik te nojptesel, te p'ijubtesel. Yu'un yakuk biluk ya xtal ta jtojolkotik, yakuk xju' ku'unkotik stsajtayel ta ora. Teme ja'at awu'une o teme ma'uke, teme yu'un ay bin ya yich' talel t'ujbil bendicione o bin a bi swentahil te ayonkotik ta wokole, ta chamele, o bin a te yak ak'an yak awalbonkotik o yak awa'bonkotike, Kajwal. Pero koltayawonkotik jiche, kuxul Dios. Jama talel te ch'ulchan awu'une, ak'a malch'ujuk talel te nojptesel ta jpensarkotike. Y ak'a jchajpanbonkotik te jpensarkotik, te ko'tankotike, kuxul Dios. Sok yu'un yakuk jtajkotik ta ilel bin swentahil yu'un junuk k'ajk'al ya xju' ku'unkotik yalel te bin ut'il la jkilixkotik ta último versículo yu'un te ach'ul k'ope. Te lek ya xk'ot ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'atik k'ux ta yo'tan te Diose. Awokoluk a Kajwal, koltayemawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Teme ay mach'a ay ta mel-o'tan, ta chamel, ta wokol, ay ta uts'inel, a'beya sna', Kajwal, bin stuk o bin skuentahil te jich ay ta k'axel ta skuxlejale, kuxul Dios. Pero a'bemekotik ta pajal jiche te snopojibal ku'unkotike. Yu'un me jich ma ba ya jtajkotik a te jinel jich te bit'il k'ot ta skuenta te jpam lum te lajik ta jinel ta skaj te mayuk nojptesel o mayuk p'ijubtesel la stsajike, kuxul Dios. Ma jk'ankotik jich ya xk'ojonkotik, sino que ja' ya jk'ankotik, kuxul Dios, te jo'okoj jk'oblalkotik te jun pueblo te ay snopojibal yu'un te ya xju' yu'un stsajtayel te tiempoe y te bintik ya xk'ot ta jbak'etalkotik, ta jkuxlejalkotik ta tuhlutuhl. Ja' jk'opkotik ta atojol iche, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Tey la jko'tantik, kermanotak, ta skuenta 40 minutos ya xjajchotik ta